aytma imaziɣen, timaziɣin, mani ma teǧǧam, tqadiɣ-awem, nhar akiwem wečmatwem Amal, zi Frankfurt. Nhar-a ad awem-qeddmeɣ awwel podcast inu bi munasabat ass n tamɣart di ddunect mani ma teǧǧa. Nhar-a ijj n nhar d ameqqran, s uyenni ixḍaɣ ijj n tamɣart, zi marra timɣarin i ssneɣ, zi marra timɣarin timjahdin, zi marra timɣarin i da yujjin tarata, ixḍaɣ yemma. Akidi tiri nhar-a, akidi tqeddem podcast-a s tmaziɣt. Minzi d nettat i yeǧǧan tamɣart, i da yejjin ad iriɣ min ɛniɣ, i da yukcin jjehd marra i dayen, i da yeɛnin di tizemmar zi nhar ɣer nhar. Tqadiɣ cem a yemma inu iɛizzen. Tqadiɣ cem, azul, tqadiɣ cem a yeddi inu iɛizzen. Cekkariɣ cem aṭas x min awi ttegged. Iɛjeb-ayi lḥal aṭas. Azul i marra timɣarin timaziɣin mani ma ǧǧant, di Lmeɣrib niɣ g Uliman niɣ mani ma teǧǧa tamɣart tamaziɣt. Twejjaheɣ-as ijj n ttaḥiyya, ijj n tanemmirt. Tmenniɣ-as ad tiri lebda tfaḥ mliḥ i teǧǧa s lmunasaba-ya n 8 mars, ass n temɣart. Iwa sidi, twejjaheɣ-as ttaḥiyya aṭas i temɣart, atqad-as i temɣart mani ma teǧǧa di lɛalam. Tanemmirt i cem a yemma inu iɛizzen, cekkariɣ cem aṭas arami twafqed akidi tegged podcast. Dinni aṭas n timɣarin i tcekkariɣ, i zi t-inspiraɣ bac ksiɣ lqarar ad ggeɣ podcast s tmaziɣt. Ijj n zzaysen, niɣ ijt n zzaysen, teɛna Asma Awettaḥ, i tuɣa itqeddamen Rradyu Twiza. Teggen dinni twiza, ssawaren x yizran, ssawaren x tamɣart, ssawaren x reḥwayej i tuɣa itaqiɛen di Arrif, ssawaren x lluɣa, ssawaren x aṭas n reḥwayej iǧǧan muhimmin s waṭas, binnisba i ttaqalid-nneɣ, binnisba i tmussna-nneɣ, bac ad nessen neccin min neɛna, min ɛnan timesrayin, mara tuɣa wa ɣaneɣ xasen bu rexbar, nitni tuɣa ttɛawaden xasen. Mara Rradyu Twiza wa yeqqim, tcekkariɣ-ten, tcekkariɣ Asma Awettaḥ, ṭṭariqa i zi tuɣa tqeddam mananni, i zi tuɣa twajah iwdan i tuɣa tɛaraḍen, l'as'ilat i tuɣa tegg, i zi tjebbden min ineffɛen. Aseqsi amezwar i d am-ɣa ggeɣ nhar-a a yemma, yeɛna, mamec d am-d-tusa lfikra inu, arami d am-nniɣ billa negg podcast jmiɛ, nec d ccem? Tusa-yi-d lfikra ṣṣbeḥ. Teɛjeb-ayi, mayemmi lla. Wa dayes walu mara ra neccin nessiwer nekca lihtimam i tamɣart s lmunasaba-ya, zeɛma di nhar-a n 8 mars, ad nessiwer walaw ijj umuḍiɛ ɛam x temɣart. Tamɣart nettat teḥtaj lihtimam ɛam ikmer, wa ǧǧi ɣar ijj n nhar di ɛam. Tamɣart tesdahǧ aṭas n leḥwayej wa d as-xriqent. Walakin tusa-yi-d ijj n lfikra ṣṣbeḥ g umcan-nnes, iɛjeb-ayi lḥal, wafqeɣ, nniɣ-am wah akim carkeɣ, ad iniɣ ra nec min umi ssneɣ d min umi zemmaɣ. Tuɣa tessned min yeɛna podcast? Wah, tuɣa ssneɣ min yeɛna podcast. Minzi ra nceqqi di social media, tra ddafeɣ aṭas n leḥwayej. Ssneɣ iǧǧi, wah. Ɛawed ẓriɣ cem arami tcarked di podcast ak iḥenǧaren-nni di Duzelḍuf. Ak Ben Ɛisa d Muḥemmed. Wah, ak Ben Ɛisa Lemrubel d Muḥemmed, ya. Ɛlac lla, ma ɣa lla, kulci ṣṣbeḥ. Podcast-a tmenniɣ ad as-tser marra tamɣart tameqqrant niɣ tameẓyant niɣ tcabba, ad as-tser tamɣart tamaziɣt. Ntwejjeh-as ijj n ttaḥiyya, ijj n tanemmirt tameqqrant, ad as-tser, in ca Allah, ad as-yeɛjeb, ijj n lihtimam nekci-t i temɣart-nneɣ tamaziɣt. Nec beɛda mamec ksiɣ lqarar ad negg podcast nec d ccem, minzi tuɣa ɛezzuɣ di l'internet ad afeɣ podcast s tmaziɣt, podcast n temɣarin, ḥemdullah ufiɣ, walakin drus. Mira ufiɣ ktar, minzi nec beɛda teɛjib-ayi podcast, ad as-sreɣ, ad zay-s remdeɣ, ad zay-s stafdeɣ. Arami ufiɣ deg-nni d uqrir, nniɣ-as, ad t-negg nec d ccem. Ma ɣa lla. Mara min iɛezzu bnadem wa t-yufi, ad zay-s yebda, niɣ lla? Bṭabiɛat lḥal, nɛam. S uyenni ixḍaɣ nhar-a, iǧǧa nhar d ameqqran i tamɣart, ass n temɣart di ddunect mani ma teǧǧa. Turiɣ-d ijj n lmunasaba ṣṣbeḥ, i di ɣa nqeddem podcast-nneɣ, ccem d nnec. Ccem a yemma, nhar-a 8 mars, min yeɛna binnisba i ccem? Binnisba i nec, ijj n nhar d aṣebḥan. Mayemmi? Lɛalam ikmer ittic lihtimam i temɣart. Itehtem s temɣart, iqqar-as nhar n temɣart. Zeɛma muhim aṭṭas ɣari necc, rebda 8 mars ḥeṭṭiɣ-t, qqareɣ-as nhar-a inu. Mara nusa-d ɣer lḥaqiqa, 8 mars, min daneɣ d-iteɛna i neccin? Qa ur teǧi bu jjint i d Imaziɣen niɣ Irifiyen, niɣ ijj n ḥaja nteḥtafal zzay-s binnisba i ddin-nneɣ, niɣ i ttaqalid-nneɣ. Mamec tettwarid cem? Ɣam lḥeqq a yeǧǧi. 8 mars ur teǧi bu neccin i t-id-yejjin, d Iṛumyen i t-ixtarɛen, d Iṛumyen i t-id-yejjin. Ggin ijjen nnhar xtarɛen-t, qa dinni yemken ca n lmunasaba zi t-xtarɛen, neccin wa t-niwiḍ ɛad, wa t-nessin min teɛna, wa days nebḥit. Bac ad ggcen nhar-nni lihtimam i temɣart, mayemmi maca, lianna tamɣart-nsen wa ɣas bu lihtimam. Ɛam ikmer nettat di barra txeddem. Txeddem barra, txeddem dixer, txeddem di taddart, txeddem di barra. Xeṣṣen-as aṭas n lḥuquq. Xenni xtarɛen-as nhar-nni, zzay-s htemmen, as-d-awyen cwiya n flores, as-d-awyen, bac ad tessen illa ɣas lqima, bac tani ɛad ad tukc ktar zi min tukca di lmejhudat-nnes. Nitni ɛawed Iṛumyen, aqa twalad xtarɛen ra d ɛid l'umm. Ɛid l'umm nhar n 8 may, itiri ra netta. Netta aṛumi yemma-s wa t-tessen ɛam ikmer, ar nhar-nni ɣas ɣa iraḥ, taṛumest am nniḍen, teqqar-am wa ɣaneɣ bu lweqt, aqa nxeddem, rehfen ɣa axer xedmet. Walakin neccin la, neccin firaq, neccin tamɣart, rebda ɣas lihtimam ɣa waryaz-nnes. Waxxa d afeǧǧaḥ, waxxa wa yeɣri, waxxa wa yeɛni d walu, itehtem s temɣart-nnes. Itkarram-itt s lmejhud umi izemmar. Zid, ɛid l'umm xlaṣ, wenni wajib dini qa-t ɣaneɣ di ddin. Sidi Ṛebbi ifarḍ-it xaneɣ di Lqur'an. L'umm rebda ɣas lihtimam zi tarwa-nnes, zi yessi-s, zi kulci. Waxxa rux ur nessin bilmunasaba-ya, ntɛic di tmurt-nsen u kulci, aqa ɛid lmer'a, aseggas n temɣart, tin. Ara neccin negga lfurṣa, negga ijjen rrisala walaw qaṣira, ntmenni ad awem-teɛjeb in ca Allah, x temɣart-nneɣ tamaziɣt. Viva xam a yemma, viva, tanemmirt x wawal i daneɣ tennid, qa marra min tennid ɣam lḥeqq. Ra d mara yeǧǧa 8 mars, yeǧǧa lɛid n l'umm, niɣ deggan n liḥtifal i teggen. Qa mara nexzar ɣer lḥaqiqa, tamɣart ɛad wa teksi lḥuquq-nnes nican. Da deg Liman 2022. Tamɣart d waryaz, mara xeddmen lxedmet kif kif, aryaz ɛad irebbeḥ ktar. Aryaz itirin ikessin zi marra min yeǧǧan di ddenya, di lxedmet, di lfurṣat, netta irebbḥen. S wenni, neccin neksi nhar-a d lfurṣa waha, bac ad nessiwel x lmacakil-a, d leḥwayeǧ itaqaɛen. S wenni xseɣ ad cem-sseqsiɣ a yemma. Ini-ayi, tamɣart teksi lḥeqq-nnes di ddunect, neɣ wa teksi bu lḥeqq-nnes di ddunect? La a yeǧǧi, ɛad wa teksi bu lḥeqq-nnes marra i tesdehǧ di ddunect. Ixeṣṣ-as i tamɣart. Ixeṣṣ-as tamɣart tesdehǧ aṭas n lḥuquq wa ten-teksi. Lianna tamɣart txeddem aṭas, teksi aṭas n lmes'uliya, teksi aṭas n wemnus, n taddart, n waryaz-nnes, n tarwa-nnes, n lɛaila, n kulci, ixeṣṣ-as ɛad lḥuquq-nnes. Binnesba i necc, ad siwreɣ x yixef-inu, tamɣart, tɛiceɣ di lmehjer, usiɣ-d ɣer tmurt-a rxu 42 sna, ɛemmas ma ɛayḥeɣ, rebda dayi amnus, rebda dayi ijjen lxuf. Awwalan, marra amezwar qaɛ, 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 mi xef ggdeɣ, ggdeɣ tarwa-inu, ggdeɣ yessi, tlata n leḥwayeǧ i tuɣa ɣari muhimmin, rekzeɣ xasen. Ddin, d lluɣa, d ttaqalid. Tlata n leḥwayeǧ rekzeɣ xasent, a xasen ḥafḍeɣ, ad ten-ẓẓuɣ di tarwa-inu. Wa huwa lluɣa-nsen, d ddin-nsen, d ttaqafa-nsen, yeɛni ttaqalid-nneɣ. Walakin lḥemdu lillah, Sidi Ṛebbi iɛawen-ayi, Sidi Ṛebbi ibedd akidi, tarwa-inu marra ssawaren tamaziɣt axmi xelqen di Lmeɣrib, ddin-nsen lḥemdu lillah marra ssnen-t. Zid armi bdan ad raḥen lmedrasa dɣa, wa tuɣa xseɣ ca necc ad qqimeɣ di tmurt-a. Tuɣa xseɣ necc ad uyaɣ umi yeǧǧi tamezwart-inu, tiweḍ iqarreb weqt lmedrasa, ṣafi. Tuɣa sɣariɣ-tet, sremmadeɣ-tet bac ad zzays aṛuḥeɣ ɣer Lmeɣrib, ad tɣar di Lmeɣrib. Mayemmi? Li'anna necc ɣriɣ di Lmeɣrib. Teqqfeɣ ijjen ttaqafa, lḥemdulillah, mutawaḍiɛa, walakin xseɣ tarwa-inu ad teqqef ttaqafa-nni teqqfeɣ necc n tmurt-inu. Tuɣa ttaqafa-ya n wemcan-a wa day tesseqneɛ, wa day teccuṛ tiṭ, wa t-qbireɣ, wa t-xseɣ. Iwdan tmenɣan akidi, lmujtamaɛ i di tɛiceɣ, jjiran, lɛaila, iwdan akid ntemraḥ, qqaren-ayi: Cma qa d tabuhrect a tamɣart-a. Mani ixeṣṣ ad trekḥed ad tesɣared? Qa day teǧǧa tɣuri, qa day yeǧǧa, qqareɣ-as lla, ma yemkenc. Ad tiri min ttaqafa n tmurt-inu, ad tas am ttaqafa n tmurt-a. Walakin lḥemdulillah, bifeḍl Llah subḥanahu wa taɛala, iɛawen-aneɣ. Teqqfen, ɣrin, bifeḍl Llah, ɣrin rad lɛarabi, ɣrin Lqur'an, ɣari yeǧǧi tameẓyant teḥfeḍ 10 aḥzab s ttejwid, s leḥkam, s kulci, d ijjen lfexr, d ijjen lḥemd u ccukr i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Walakin mazal ɛad rxu mɣan marra, ad tḥissiɣ qa ɛad umm, ɛad ɣari lmes'uliya, ɛad ixeṣṣ-asen, ɛad ixeṣṣ ad ten-ɛeddfeɣ, ɛad ixeṣṣ ad iniɣ, ɛad daiman laḥsen, laḥsen. U dayman usura n tarwa n yimselmen marra itɛicen di tmurt-a, texseɣ-asen rxir, texseɣ-asen ad teqqfen, texseɣ-asen ad ɣaren, texseɣ-asen ad awḍen ɣer ijjen lḥajet. Tuɣ ijjen wawar, mara nniɣ-t yemken axafi tḍeḥcem. Mara texsem ad tḍeḥcem, ḍeḥcet. Texsem ad tinim ṣṣbeḥ, inimt, mec ma texsem. Kenni ur xu ɣa iḥekmen. Necc-nni, rebda qqareɣ-t i temɣarin tinni ssneɣ, qqareɣ-as, waǧǧi lwalidin-nsen usin-d d ixeddamen ɣer Iṛumiyen, uca ra nihnin ad xedmen. La, belɛeks, ixeṣṣa tarwa-nneɣ ad ten-nessɣar, ad menɛen imucan, ḥsen zi ggin lwalidin. Li'anna lwalidin tessidef-iten ddewla, teḥdaj-iten ad xedmen, xedmen, lḥemdulillah, ssiwḍen rrisala-nsen, walakin tarwa-nneɣ lla. Ixeṣṣa ad awḍen ɣer imucan nneɣnit aḥsen zi min iwḍen lwalidin. Tanemmirt a yemma-inu, necc beɛda i yeǧǧan d yeǧǧi-m, zemmaɣ a xem-cehdeɣ billa manaya marra i teqqaḍ, billa yeǧǧa, rebda diri, rebda tuɣa tḥafeḍeḍ x lluɣa, x ddin, x ttaqalid, x tterbiyat. Lḥemdulillah, tbarek Llah xam, mamec teggid tṛebbiḍ-aneɣ marra, qa neccin s tayed-nneɣ i neǧǧa, neǧǧa tiḥramin, neǧǧa d iḥramen, kur ijjen mamec igga, kur ijjen min dayes. Lḥemdulillah, walakin rebda tuɣa tbeddid akineɣ, rebda tkafaḥed akineɣ. Rad mara zeɛma wa tzemmaḍ ad aneɣ-tɛawned di lmedrasa, niɣ di leḥwayeǧ, niɣ di lkutub, niɣ di ca n ḥajet, tcejjaɛed-aneɣ ad narni ɣer zdat, tcejjaɛed-aneɣ ad nɣar, tcejjaɛed-aneɣ ad nessiwer, ad niri. S uyenni, mamec cem-ttwaliɣ cem, a yemma, ṣṣumɛet-nnem aqa-t ɣari temɣar. Cem beɛda, carḥ-aneɣ, mamec tettwarid tamɣart tarifect d ṣṣumɛa-nnes? Mamec ttwariɣ necc tamɣart tarifect d ṣṣumɛa-nnes? Ɣas ijjen ṣṣumɛa temɣart tarifect. Tamɣart tarifect, waxxa wa teɣri wa tekki lmedrasa, yukc-as Sidi Ṛebbi ijjen lɛeqliya, ijjen lḥajet aqa-t ɣas di ṛṛuḥ-nnes, tzemmar ad cem-tessɣar, ad cem-tessermed, ad cem-tessken leḥwayeǧ wa tent-tessɣiri lmedrasa. Tamɣart tarifect, tamɣart muḥafiḍa. Tamɣart rebda nettat tarezzu ad tegg lmejhud waxxa wa teɣri. Tarezzu rebda tḥeqqeq ijjen lmustawa iṣbeḥ di taddart-nnes, di tarwa-nnes, di kulci-nnes. Ad tqadas i temɣart tarifect. Tḥeyyiɣ-tt zi lminbar-a, ticɣ-as ijjen ttaḥiyya temɣar, temɣar s waṭas, xmi tḥeqqeq, aqa-t ɛad di lmejhudat. Ɣu tiḥramin ad iqeɛɛden, timeẓyanin, الأمهات الشابات, ra nitenti tḥeyyiɣ-tent. Mayemmi? Li'anna kkint lmedrasa. Lmedrasa-nni n l'umm-nni rrifiya, l'umm-nni tarifect, i tent-yessiwḍen, i tent-iṛebban, ra nitenti teɛjibent-ayi, twariɣ-tent marra ma ca Allah xasent. Marra muḥafiḍat, marra ṭṭfent ɛad di ttaqalid, di lluɣa-nsent, di kulci. Tmenniɣ-asent ad tent-iɛawen Sidi Ṛebbi, ad ukcent ijjen lǧil ṣaliḥ i lmujtamaɛ. Ijjen lmatal, ɣa tiḥramin n jjiran, mamec tent-ttwariɣ, d l'ummahat, d ccabbat, d timeẓyanin, ma ca Allah xasent, muḥafiḍat, ṛebbant tarwa-nsent aḥsen tarbiya, ṭṭfent di lluɣa, min ma texsed, am tamɣart tarifect, axmi yallah ɛad aqa nitenti xerqent da. Mayemmi kkint lmedrasa n l'umm, l'umm-nni tarifect i tent-iɛebban, tḥeyyiɣ-tent aṭṭas, aṭṭas, ad ttqadarent. Ijj n tḥiyya temɣar i tijiratin-nneɣ, Ḥakima d Salwa, mara ttsrant-aneɣ. A cem-sseqsiɣ cem a yemma. Cem, yemma-m, Ḥenna, Allah yerḥemha, ma teɣra, tuɣa tekka lmedrasa niɣ lla? Lla a yeǧǧi. Ɛemmas wa teɣri, wa tekki lmedrasa. Tuɣa tettḥissid s ijj n nnaqs zi jjihet n ttabiɛet niɣ tmussna i d am-tekca niɣ lla? Arami wa teɣri. Ɛemmas wa ḥisseɣ s ijj n nnaqs, illa yemma-inu wa teɣri uca ɣari dayes nnuqs. Abadan. Mayemmi, ra nettat tɛebba-t yemma-s. Ra nettat ɣas min ɣa tini, nettat i d ayi-iɛebban, waxxa wa teɣri, ɣas min ɣa tini. Mayemmi, minzi ra nettat, yemma d tarifect, yemma-s d tarifect, yemma-s nettat d tarifect, izzi warret x wenneɣni leḥwayeǧ-nni. Neccin Irifiyen, ttarix-nneɣ iḥaq, walakin tamɣart tḥafeḍ xas di leɛqel-nnes d yires-nnes. Wenni d ttarix-nneɣ, neqqim neṭṭef dayes, netɛebba zzayes tarwa-nneɣ d yessi-tneɣ, aqqa-neɣ ɛad neṭṭef dayes. Biba xim cem a yemma, biba x yemma-m, x Ḥenna, Allah yerḥemha. Ijj n ḥajet muhimma i xef tessiwred, yeǧǧa ttarix-nneɣ d lluɣa-nneɣ, billa aṭṭas n leḥwayeǧ yeǧǧan zi ttarix-nneɣ weddan, ḥaqen, tuɣa-yen memnuɛ, wa ǧǧin di tilifizyun, wa ǧǧin di ljarida, wa ǧǧin di l'internet. Minzi mara min tuɣa ɣar-neɣ tmussna, tuɣa qeḍɛent. Truḥ, nɛam. Truḥ, walakin timɣarin i iggin lmejhud, iḥafḍen, ibedden, ijjin leḥwayeǧ-nni mara di leɛqel-nsen, i tuɣa yessukkaḍen cnaw tabrat, zi yicten ɣer yicten, zi yij n jjir ɣer yij n jjir. Mamec twariɣ nec, ta teɛna yij n ḥajet, wa teǧǧi deg-ura yij n temɣart di ddunect am tekmer. Yudan mara ɣasen lkutub, ɣasen anwaɛ n professora, doctorat, d kulci itḥafaḍen x ttarix xaṣṣen, walakin neccin, ɣaneɣ ɣa yij n temɣart deg yij n taddart, niɣ deg yij n remraḥ, niɣ deg yij n ǧǧa, itḥafaḍen x manay-nni. Ra d mara wa teɣri. S uyenni nec twariɣ ssumɛa-nnes temɣa ktar zi timɣarin nneɣni. Lḥemdulillah. I tuɣa ɣasent stylo, ɣasent rciɣeḍ, ɣasent lkutub, ɣasent mara deg-nni mweffer. Ɣa waha, awi-d waha wi ɣa iɣan, wa ǧi bu cnaw neccin. Neccin ɛad qa narezzu, ɛad qa njebbed, bac ad nessen ktar zi min nessen, zi mara min iweddan. Ad nas rxu ɣa yij n ssual nneɣnit a yemma. Iyyih. Min teɛna tamɣart i d am-yejjin cem ra ta? Di lḥaqiqa, wa ǧǧi yij n temɣart waha i d ayi-yejjin ra ta. Aṭṭas n temɣarin, twariɣ-tent, jjint-ayi ra ta. Ḥedd yemmut, Allah yerḥmu, ḥedd yeqqim ɛad yeddar. Aṭṭas n temɣarin i twariɣ, zeɛma, ma ca Allah xasent, cenna ma tessiwred xasent. Zeɛma, mdam ɣa iniɣ. Walakin, ict n temɣart i d ayi-yejjin ra ta aṭṭas, d xači. Wa ǧǧi d wetma-s n yemma, d wetma-s n Ḥenna, ad tent-yerḥem Sidi Ṛebbi. Tuɣa dayes tamɣart, dayes aɛyaz, wa s-izemma ura d ijjen. Tbarek Allah. Di kulci. Tusi-d ɣa tterbiya, tusi-d min ɣa ma tusi-d. Tenni d ayi-yejjin ra ta aṭṭas. Ṣṣaḥa mextet qa tweffa, raḥimaha Allah. Ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi, in ca Allah. Ini-aneɣ, xači-m, i xef d aneɣ-tettɛawaded. Min zi tejhed? Min zi d-yekka jjehd-nnes? Min zi tejhed? Nettat tujjer d tameẓyant. Tessiweḍ rwacu-nnes, tessiweḍ yessi-s, tarra-d ayyawen-nnes, tuɣa txeddem barra, txeddem dixel, tuɣa min ma teḥdaj ad acem-tenfeɛ dayes, tuɣa tsumatert matalan ɣas iwdan, tuɣa qqant-as Faḍma Ḥemmadi, siweḍ ar Faḍma Ḥemmadi u qṭeɛ. Tuɣa ɣas min ɣa tini, di kulci. Tuɣa dayes aɛyaz, dayes tamɣart. Tuɣa xas tettecred, min ma texsed xas tettecred dayes. Tuɣa ticc nnaṣiḥa, mara texsed ad tesseqsid x ca n ḥajet, acem-tenṣeḥ, am-tekc nnaṣiḥa. Tuɣa dayes aṭṭas n leḥwayeǧ, aṭṭas, aṭṭas, wa izemma ura d ijjen, ura d ijjen tamɣart ad tent-tegg min tuɣa tegg tamɣart-nni. U tuɣa-t muḥtarama, u tuɣa ɣas lqima, aṭṭas, aṭṭas, jar yaryazen tuɣa teḥtarament-t marra jjiran d wi tt-yessnen. Iwdan di Nnaḍur, mamec tuɣa tt-ttwaran nettat? Tuɣa ttwaran-tt d aɛyaz, wa ǧi bu d tamɣart i tuɣa tt-ttwaran, tuɣa-t meɛrufa aṭṭas, wa sidi, s kulci-nnes. Barek Llah x xačči-m, ura necc qa tuɣa traɣiɣ-as xačči, ura necc qa ɛad ḥḍaɣ-as, ɛad ɛeqreɣ-as. Ɛad ɛeqreɣ-as, ssneɣ billa iwaren-nnes, lemɛani-nnes, min teqqa wa d as-izemma ḥedd. Xmi tuɣa ntɣima kis, nettat tɣima di lwesṭ-nneɣ, tɛawad tiḥuja, tɛawad tiqessisin, tɛawad cciɛr, tɛawad izran. Marra min d-iteffɣen zi uqemmum-nnes, tbarek Llah, tuɣa d miẓiḍ. Tuɣa ɣas lqima. Necc ɛad qa ssawreɣ-am x reyyam arami tuɣa teksa. Teqqim di taddart waha. Necc min ssneɣ, weǧi bu min ssneɣ zi arami ɛad tuɣa tbedd, teffeɣ barra, tameẓyant, teksi rwacun. Necc ssawreɣ-am x jjir n wayyawen i tessiweḍ, tbarek Llah xas waha. Mamec twariɣ necc, qa yeǧǧa aṭas n lfiraq jar timɣarin n rweqt-nni, timɣarin n rweqt-a. Cnu yeǧǧa lfiraq jar-am, cem d nnec? Ini-ayi a yemma, ɛawed-aneɣ, mamec twarid tamɣart n yiḍ-a d tamɣart n zzman? Man tamɣart n zzman i xef tessawared? Ma rqedd-inu nec, ma tinni ɛad qber nec? Ssawreɣ x rqedd-nnem cem. Rqedd-inu nec, neccin negma deg ijjen lbi'a, deg ijjen lmujtamaɛ, firaq x lmujtamaɛ n cent kennint. Neccin tuɣa rḥedd-nnem d rɛaṣa. Zi rɛaṣa ɣa mani ɣa traḥed wala mani ɣa teffɣed. Tuɣa neqqar neccin. Tuɣa netcarak di lmihrajanat, tuɣa netcarak di lḥafalat n Ɛid Lɛarc, yeɛni aṭas n leḥwayej. Tuɣa taḥemrit, di nhar n ljemɛa ɣa uɛecci n taḥemrit, marra nnaḍar, di nhar n ljemɛa s uɛecci, ad tafed di mrit, timɣarin i wa iteffɣen, kulci iṭaḥ nhar-nni yetsewwaq, kul ijjen min issaɣ, ntmerqa ak iwdan di Biniḍa, ntɛerrad ak iwdan. Tuɣa zeɛma ijjen lḥayat teṣbeḥ, tuɣa neɣ munfatiḥin x lmujtamaɛ. Weǧi bu tuɣa bellɛen xaneɣ niɣ ca n lḥajat, walakin tuɣa ɣaneɣ lḥudud. Lḥudud-nni wa nzemmar ara tent-neɛdu. Min daneɣ ɣa yinin wa tent-tegg, wa tent-tegg, min daneɣ ɣa yinin wa ṭiḥem ɣa umcan-nni, wa nṭiḥ. Tuɣa ntesraɣ awar, nteḥtaram lwalidin, nteḥtaram rra'y-nsen. Iwa, tuɣa ɣaneɣ ɛawed lasatida, tcekkariɣ-ten, tḥeyyiɣ-ten, d lustadat inni daneɣ isɣar, ula d yinni, nermed zaysen aṭas n leḥwayej ṣebḥen, a ten-ijaza Sidi Ṛebbi s rxir, xmi daysen tfekkariɣ, ula d yinni d lmurebbiyin, ɛad a m-iniɣ cwayt ktar. Tirifiyin ula nitenti? Tirifiyin, tuɣa ɣaneɣ tirifiyin, tuɣa ɣaneɣ irifiyin, tuɣa ɣaneɣ lasatida ṭṭawan tmurt. Idan tuɣa ǧǧant ula tirifiyin di rweqt-nni, déjà ɣrint, durent lasatida neɣ lustadat. Meɛlum, meɛlum. Weǧi bu rxu. La, rxedm-nni, tuɣa timɣarin ɣrint, d lmuɛellimat, d lustadat di ttanawi, lmuɛellimin xlaṣ, tuɣa dinni aṭas, aṭas iwdan yeǧǧan usin-d zi ddaxiliya d uqriren. Tbarek Llah, mamec tɛawaded arami ǧǧant ula timɣarin d irifiyen, iwdan n tmurt yesɣuran. Weǧi bu mamec ntfekkar neccin rxu di rweqt-nni. Neccin rxu arami ntɛic di rweqt-a, ntfekkar di rweqt n zzman, iwdan wa ɣrin, iwdan marra di rkampu, iwdan marra bellɛen xasen, iwdan marra wa ssinen, mira wa yeǧǧi d ufransis niɣ d listiɛmar ira iwdan qa wa remmden, qa wa qqaren, qa wa teggen. Belɛeks, iwdan n rkampu i d-iffɣen d lasatida. Ɣrin ar ccahada di rkampawat, hwan ɣa ten-din kemmren, ruḥen ar Rrbaṭ ggin ljamiɛa, ruḥen Wejda, ruḥen. Belɛeks, ifeǧǧaḥen-nni i xef tesrid, iwdan-nni tuɣa yetɛicen di rkampu, tamɣart-nni n zzman i tuɣa di rkampu, tenni d-issufɣen lasatida, d iḍbiben, d lmuhendisin, ha qqayen li yawmina hada jjin lbaṣamat-nsen, qqayen ɛad meɛrufin, qa ɛad ssawaren xasen. Wrida men Nnaḍur tuɣa days Ispunya i tuɣa t-iɛmaren. Umbeɛd, xenni d-usin iwdan iɣrin, ṭṭfen imucan, ṭṭfen, lbaca d Maziɣ, lqayed d Maziɣ, tuɣa ɣaneɣ lmudir n ttanawiya d Maziɣ, kulci d Imaziɣen, rebda Imaziɣen, days nnur, qqaren, ttakkwaḍen. Tbarek Llah, manaya muhim s waṭas i txeṣṣ-aneɣ ad t-nessen bac ad nfekkar di rweqt-nni yeɛdun di tmurt-nneɣ. Mamec tuɣa ǧǧan iwdan, weǧi bu nneḍra i ɣaneɣ rxu, billa iwdan d ihamajiyen, niɣ iwdan wa ɣrin. I txeṣṣ-aneɣ ad nessen reḥwayej i xef tɛawaded, bac ad nessen billa manaya marra qa tuɣa yezzaɛ, weǧi bu d jdid ɛad, hna hna ɛad iban, hna hna ɛad Imaziɣen dewren qqaren niɣ teggen. Zi rebda qqaren, zi rebda ttejtahaden. Sḥess a mi nniɣ, lmuḥamun i ɣaneɣ iǧǧan di Nnaḍur di lweqt-nni di ssettinat d ssebɛinat x rɛeqlani-inu necc, wa tuɣa din ɣaneɣ ijjen d aɛrabi. Kulci d Imaziɣen. Marra ɣrin lqanun, dewren d lmuḥamin i lqeḍya, d Imaziɣen. Rebda ɣaneɣ cwayt iɛrabiyen di lidarat, di lbaladiya, walakin d lmuwaḍḍafin waha. Lmaratib imeqqranen tuɣa-yen marra ɣa Imaziɣen. Imaziɣ rebda days ur, Imaziɣen rebda daysen ur rezzun ad awḍen, aqqayen ɛad ليومنا هذا tkafaḥen, والحمد لله. Ad aneɣ yejj Ṛebbi rebda s wur d jjehd i dayneɣ, i daywem, i dayneɣ teẓẓum, in ca Llah. Amin. Ad ndewwer ɣer las'ila-nneɣ. Ayyih. Rxu-yni a yemma. Rxu tɛawded-aneɣ x zzman, tɛawded-aneɣ x lweqt-nnem, tɛawded-aneɣ x tɣuri-nnem. Mamec twarid lweqt-nneɣ? Niɣ lweqt-inu, niɣ mamec da yi-twarid necc d lweqt-inu di ttɛiceɣ كأن مرأة ura necc? Twariɣ-t teṣbeḥ, twariɣ tiḥenjirin n lweqt-a, rxu necc ad ssiwreɣ x lmujtamaɛ-nneɣ amaziɣi. Marra twariɣ-tent, zeɛma wa ǧi bu dinni ca n lfiraq d ameqqran. Ɛad ṭṭfent ra nihenti di ttaqalid, ɛad muḥafiḍat, ɛad, iwa sidi. Twariɣ iṣbeḥ, wa twariɣ ura d ijj n lxalal, ura d ijj n ḥajet wa teḥri daysent di lmujtamaɛ, i twariɣ necc qibal i tiṭṭawin-inu. A cem yejj Ṛebbi arami tḥawred xaneɣ. Wallah, a cem yejj Ṛebbi arami dayneɣ teqqader xara marra. Maca rxu ini-aneɣ, mant lfiraq i jar-aneɣ? Lfiraq wa huwa, neccin tuɣa ɣaneɣ cwayt n lweqt a yeǧǧi. Kennint walu ɣakent lweqt. Kennint xakent ḍḍuɣuṭat aṭas, xakent aṭas n ḍḍeɣṭ. Lweqt ammu i teǧǧa rxu, qa teggurent akides, a kennint ɣas iɛawen Sidi Ṛebbi. Neccin waxxa tuɣa neqqar, nxeddem ccɣel n taddart, ɣaneɣ, uca tuɣa ɣaneɣ lweqt. Rxu lla, kennint xakent tekcint ktar zzayneɣ kennint. A kennint ḥeyyiɣ, ad qadasent a tiḥenjirin n lweqt-a, kennint d lmukafiḥat. Waxxa twartent lmewrut-nni n lkifaḥ zi l'umm d ḥennam d tin, ra kennint ɣakent min ɣa tinint, kennint a mi nniɣ ɛad ḥsen zzayneɣ. Mayemmi? Ra kennint d tiṣebbarin, ra kennint ssnent ad tuyant ak lweqt, ra kennint wa teḍriqent bu zi ca n ḥajet teṭṭfent, teɣrint. Mani tiwḍent kennint, wa tiwiḍ ca tamɣart n zzman, kennint tiwḍent ktar, kennint ḥsen, ɛad. Min din iwḍ ktar? Di tɣuri, di ttaqafa, di leḥwayej, di كل ما هي حاجة. Mayemmi tekc-acent lweqt, i cent-ikcen lfurṣa, lfurṣa-nni teɣtanmemt, tessnem-as, aqa teggurent, ma ca Llah, xakent, wa kennint texsi ura d ijj n rxir, wa xakent bu n tegged. Tanemmirt a yemma-inu iɛizzen. Tanemmirt xam cem i da yessiwḍen, i da yekcin lfurṣa d ljehd, i kid yesbeddan rebda. Rad mara cem wa teqqad bu di la fac, necc qqareɣ di la fac, rebda d ticc da yi ljehd, d ticc da yi motivation, i zi ɣa siɣiɣ, i zi ɣa ṭṭfeɣ amcan-inu. Necc tmenniɣ marra yessi-s n Imaziɣen mani ma ǧǧant, tmenniɣ-asent kull lxir, tenni wa yiwiḍen ad taweḍ, tenni yiwḍen ad teɛdu ya ɣirin, ad tḥeqqeq lumniyat-nnes, min tmenna ad taweḍ s ljehd n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tanemmirt i marra tiḥenjirin timaziɣin, marra i temɣart tmaziɣt mani ma teǧǧa. A cem sseqsiɣ a yemma. Tebbeɛd-ayi di Instagram, twarid min teggeɣ dinni? Wah, tebbeɛeɣ cem a yeǧǧi, xezzaɣ marra min tegged, u kulci, u min da yi-teɛjiben di min tegged, arami tessawared s tmaziɣt, s lluɣa-nnem n l'umm, n baba-m u jeddi-m. Teɛjib-ayi lḥal aṭas, d ijj n ḥajet taṣebḥant, ad nehtem s lluɣa-nneɣ ra neccin, ad zzay-s nessiwer, wa ǧa nessawar taɛrabt, talimant, lluɣat nneɣni, u tmenniɣ-am kull ttewfiq, tmenniɣ-am ttewfiq. A cem yejj Ṛebbi a yemma-inu. Ṣaraḥa, tcekkariɣ cem aṭas x wawar-a. Minzi teggeɣ tizemmar-inu ad qadiɣ s tmaziɣt, bac iwdan ura nitni ad ḥafḍen x tmaziɣt, mamec tuɣa xas ttḥafaḍeɣ necc. Minzi necc, mamec twariɣ necc aqa-yi faxura كأن tamaziɣt. الحمد لله، الحمد لله. S uyenni ssawareɣ zzay-s, teggeɣ zzay-s, minzi ǧǧan aṭas n yiwdan di tmurt-a, niɣ di tmurt iṛumiyen, wa zzay-s ssiwiren ca, niɣ ssawaren tamaziɣt drus, niɣ ttsetḥan ad ssiwren s tmaziɣt. Necc abeɛda ura necc, aqa tamaziɣt-inu wa teǧǧi ca 100 di 100 deg umcan-nnes. Marra. Ssneɣ bila teggeɣ aɣlaḍ, ssneɣ bila ɛemmas ad ssiwreɣ cnaw ijjen, niɣ cnaw icten texreq di Lmeɣrib. Tamaziɣt-nneɣ zeɛma twariɣ-tt ijj n lfurṣa ad aneɣ-tesmun. Ijjen lfurṣa ad tesmun jjir, jjir yeɛdun, jjir i d-yeggran, jjir i yeǧǧan. Bac marra xas nkafeḥ ad nar ttarix-nneɣ, ad nar lluɣa-nneɣ, ad nar ssumɛa-nneɣ i tuɣa ɣaneɣ yeǧǧan, i ɣaneɣ yeǧǧan qa minzi Imaziɣen irifiyen, irifiyen biḍḍebṭ, yeǧǧan meɛrufin s waṭas di lɛalam, d imjahden, di ttarix rebda tuɣa-yin d imjahden. Manis ma d asen-d-kkin dduwal nneɣni xsen a xasen ḥarben, xsen a xasen adfen, wa d asen-zemman i Yimaziɣen. S uyenni, ra neccin ad neksi jjehd-nni, ad t-neksi i lweqt-nneɣ, mamec ad days neṭṭef. Mamec ntegg neccin d cem rexxu, ntegg podcast. Wa nuri ca lkitab, wa nuri bu ljarida, walakin neksi lfurṣa n podcast, ad aneɣ-sren yiwdan min neqqa, yemken ad zays remden. Minzi nec beɛda, nec wa ssineɣ ca kulci. Wala nec wa ssineɣ ca kulci, xelli. Tessned mayemmi? Qa neccin tamaziɣt wa s-nessin ɛad marra yid-neɣ Imaziɣen. Mayemmi? Nekka-d nessawar tamaziɣt di taddart, qqaren-am awi-d missa. Sɛas missa, missa, missa s tespanyult. Mamec as-qqaren s tmaziɣt? Yalla, mamec as ɣa nini? As-nini tabra. Tabra. Ǧǧan iwdan, ǧǧan Imaziɣen, twari, ǧǧan, ssnen mamec as-qqaren. Ǧǧan iwdan zeɛma qqaren x linguistique n tmaziɣt, grammatique, deg nni. Mamec as-qqaren i tabra? Niɣ i missa? Mamec as-qqaren? Tamerwasut. Tamerwasut, subḥan. Zeɛma s tmaziɣt tamerwasut. Wa qa mec wa tt-ssineɣ. Xu haqqa lmuckil-nneɣ, wa nimi nessawar tamaziɣt weḥd-s. Nessuɛna-neɣ tak tespanyult. Iwdan ssnen lḥaǧt-nni ad tt-inin s tespanyult, wa ssinen ad tt-inin s tmaziɣt. Walakin maɛa dalik linsan itegg lmejhud. Cnu rxu cem mamec tessawared, ma twariɣ cem di Instagram d manayni. Tegged lmejhud. U lmejhud-nni yeṣbeḥ. Lmuhim bnadem yarra-d ijjen lḥaǧt-nnes, ijjen ttaqafa-nnes, ijjen lluɣa-nnes, n baba-s u jeddi-s. A xas iḥafeḍ. Nessitim zeɛma ad aneɣ-tesmun. Wa nessitim a xas ad as-kcen lihtimam. Marra iḥenjan, tḥenjirin, a zzays ssawaren, wenni wa tt-issinen, a tt-issen, ad ig ɣar tilifizyun, lidaɛa n tmaziɣt, kulci days s tmaziɣt, wa days ra ḥafeẓ taɛrabt, niɣ ca n lluɣa, wa days ɣar xat lluɣa. Ra tennid lluɣa. Mamec ma tegga lluɣa teṣbeḥ, ad tt-issen linsan. Nec ẓriɣ iɣabiyen, d iɣabiyen, aban ɛan jedd, remden tamaziɣt. Teɛjeb-asen, remden-tt. Ssawaren-tt. Tessned mayemmi? Minzi nitni tfekkaren deg yixef-nsen billa d iɣabiyen, walakin yemken qa nitni aṣel-nsen d amaziɣ. Di lḥaqiqa. 90% qa aṣel-nsen d amaziɣ. Mamec ssneɣ nec, ɛla ḥsab lmeɛrifa-inu lmutawaḍiɛa, netta Lmeɣrib amaziɣi. Amaziɣi zi zzman. Mermi idwer Lmeɣrib d aɛrab, armi d-yusa lislam, wwin-aneɣ-d lislam, wwin-aneɣ-d lluɣa lɛarabiya, nekc-as lihtimam, nremd-it, nfaḥeẓ zayes, luɣat lqur'an, lluɣa n nnabi-nneɣ Muḥemmed u kulci, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin nebda nsemmeḥ di tmaziɣt, netrekkar zi tmaziɣt. Maca wenni d lɣalaṭ. Mara neḥya-d lluɣa-nni, nḥafeḍ xas, wa days ɣar xir. Rexxu armi nessawar x lluɣa yemma, ɣari ijjen ssu'al. Zi rebda xseɣ a cem sseqsiɣ, ɛemmas ma sseqsiɣ cem. Twari, tamaziɣt i zi d-nekka neccin, mamec tennid cem, qa tesɛa s tespanyult, tesɛa s taɛrabt, tesɛa s anwaɛ n lluɣat. Neqqa cukran, wa neqqa ca tanemmirt, neqqa tabra, wa neqqa ca tamerwasut, neqqa aṭas n reḥwayej. Rexxu qa iqɛed ijjen jjir nneɣnit, niɣ iwdan itḥafaḍen x lluɣa, iqqan deggan wawaren. Xseɣ a cem sseqsiɣ cem. Nɛam. Texsed a neṭṭef di wawalen-nni n taɛrabt taspanyut, niɣ zemmaɣ a m-d-iniɣ iwaren d jdid? Yemken cem qa ɛad ɛemmas ma tesred-ten. La, iwaren d jdid ḥsen. Yenni wa nessin, ḥsen. Ad am-iniɣ ijjen wawar. Waxxa. Ad nexzar ma tessned-t ma lla. Waxxa, yalla. Zi yiwdan-nni. Wa. Rexxu zeɛma tamaziɣt qqan-tt yiwdan, ttarin-tt, hama yemmi ṭṭewwa. Uca yeǧǧa ijjen nnuɛ n yiwdan, idafeɛ x tmaziɣt, issermad tamaziɣt. Mliḥ. Yeǧǧa ijjen wayaz di YouTube, iteg fidyuwat. Yeqqar-am, wa qqam ca i wawaren-nni ammu. Wa qqam ca i wawaren-nni ammu. Ha mamec as-qqan, ha mamec as-qqan. Rexxu am-ggeɣ i cem ijjen wawar. Ad nexzar ma tessned-t ma wa tessined. Yalla. Yeqqar-as, wa s-qqam ca ammu, qa qqan-as amseẓway. Rexxu ini-yi cem a yemma, min yeɛna amseẓway? Yeɛni wenni yeẓwan rebḥa. Ha, ɛafak, maca min yeɛna? Lmuhajir. Tqerrbeḍ ɣas. Amseẓway, wenni yeẓwan rebḥar, lmuhajir. Hada ɛrayen. Xemcin d imseẓwayen. La. Netta d lmuhajirin. La. Ɛrayen. Ɛrayen, yalla. Ɣam lḥeqq. Ij n lḥaja tẓukkiḍ zzay-s rebḥar. Tɣerrabut. La. Qbel ma tenyid deg uɣerrabu. Pasipurti. Ɛafak. Amseẓwa. Amseẓwa yesqan, wa ɣas lḥeqq, ya. Minzi pasipurti d lluɣa n irumiyen. Ha, ɛafak, minzi netta mamec t-icerreḥ, yeqqar-am pasapurti. Pasapurti, wa. Pasapurti. Si. Taspanyult. Wa teǧǧi ca pasapurti. Nẓekku zzay-s rebḥar, ini-as amseẓway. Amseẓway, nican, wa. Ij n wawal nneɣniḍ. Waxxa. Ad nexzar ma tessned min yeɛna, ma wa tessined. Bac ad nexzar ma cem d tmaziɣt nican ma lla. Aywa, xu. Yalla, zid. Asyuri. Min yeɛna? Sma ssineɣ, wa ssineɣ ca. Asyuri, fekker. Wa zemmaɣ ad xas fuq. Nniɣ-am aqa wa nessin ca i tmaziɣt marra. Asyuri, ij n lḥaja teɛna. Wa, tyura, min i tyura. Qqaren-as asyuri. Asyuri. Yalla, ini-ayi ya yemma. Min d-itasen deg uneggar? Ssineɣ. Muckila-nneɣ, neccin rxu wawalen-nni, nennum neqqar-it s tespanyult. Walakin, ayyaz-a yeqqar-aneɣ, timɣarin icenɛent. Wa. Inin-d wawalen s tmaziɣt mi kennint yuɣi. Qa tamaziɣt tecna tcewwa. Wa, maca mara bnadem yessen i lḥajet-nni ad t-yini s tmaziɣt. Mara wa s-yessin aqwa ɣas min ɣa yegg. Tamaziɣt tewɛar. Qwa ǧi tehwen. A xas teffɣeḍ min teɛna niɣ lla? Ac mɛawneɣ. Waxxa, yalla. Asyuri. Temwacca. Temwacca. Yar. Allah ma ssineɣ. Asyuri. La, la, la. Wa xas teffɣeɣ ca. Ij n lḥajet tyura. Wa? Ntettit. Mana wenni? Yemken yudan i d-aneɣ-itebbɛen rxu tesran, tessnem min xseɣ ad iniɣ. Yemken. Icem tessnem? La, wa ssineɣ ca. Dessert. Axyar, asyuri, min i tyura? Zeɛma timɣarin xmi ttirint di rferḥ, deg umenzu ttas-d ccraḍa, wanasi ttas-d aksum, ɣer uneggar ttas-d dessert. Ih, ziɣ nta ya menni. Awa, maca qqar-d ccraḍa-nni d-ittasen deg umenzu, yeqqar-as awal nneɣni, tweǧǧu ca d ccraḍa. Ih, maca ccraḍa tekk-d zi taspanyult. La, wa taspanyult, tafransist, salade. Salade. Wa ssineɣ mamec as-qqaren taspanyult. Muhim yeqqar-am, inim-as tamafart. Tekk-d zeg wafa. Oh, subḥan Allah. Muhim, aytma suytma i d-aneɣ-ittsennaḍen, ixsen marra ad raḥen ad ssnen min yeɛna wayyaz-a. Isem-nnes Ḥasan Ajwaw, itqeddam-it Rif TV. Vidyuwat-nnes di YouTube qqan-asen: Ssnem awal-nwem, ad tessnem min teɛnam. Ayyih, wa d ijj n wawal deg umsan-nnes. Linsan iteṭṭfen deg wawal-nnes, itessen min yeɛna, itessen luṣul-nnes. Lluɣa, mi s-qqaren lluɣa l-umm, muta, Sprache tlimant, tennid luṣul-nnem. Muhim a yemma, qbel ma ad ikemmel podcast-nneɣ, ad ndewwer ɣer tamɣart. D nhar n 8 mars, ass n tamɣart, xseɣ ad aydɣ ijj n tamɣart, temɣar di ttarix. Yemken aṭas n yudan wa tt-ssinen, niɣ aṭas n yudan ɛemmas wa xas srin. Wa ssineɣ ma tessned-t ma lla a yemma, walakin isem-nnes yeɛna Saɛida Mennebhi. Manis nettat? Nettat zi ṣṣeḥra. Min tegga, tegg-it di ssebɛinat. Nettat teɛna d ijj n lustada, nettat teɛna d ccaɛira, nettat teɛna d ijj n féministe zi Lmeɣrib temɣar, yudan ssnen-tt, minzi tuɣa tettari s taɛrabt, tettari s tefransist, ɣer uneggar tudef ɣer reḥbes, minzi nettat tuɣa teɛna d activiste temɣar, tdafeɛ x lqawanin n tammurt-nnes, n yudan-nnes. Walakin, qed twarid deg-nni yuɛa wa yehwin di tmurt-nneɣ, s uyenni tudef ɣer reḥbes. Mani ma yuɛa wa ǧǧi ɣa di tmurt-nneɣ. Nican, mani ma yuɛa wa ǧǧi ca di tmurt-nneɣ waha. Muhim, tudef ɣer reḥbes, ra d armi tudef ɣer reḥbes, teqqim ɛad tettari lkutub, teqqim ɛad tettari cciɛer, yugi ad as-yeqḍa wawar x rḥeqq-nnes d rḥeqq n tmurt-nnes. S uyenni xseɣ ad t-id-idaɣ nhar-a. Ma cem tessned-t? Saɛida Mennebhi, tesrid xas? Yemken mara tuɣa ssneɣ-t di rɛahd-nni rxut weddar, ay wa ɛqireɣ ca xas. Tuɣa nessen aṭas n temɣarin, aṭas n lmunaḍilat, xwa zemma wa qqimeɣ ca ɛeqreɣ xasent. Nettat tuɣa teǧǧa ak ijj n groupe n yiwdan, niɣ ijj n partido n yiwdan, qqan-asen إلى الأمام. Tuɣa iddafaɛen x lqawanin di lweqt-nni. La, ṣafi, wa tuɣa s kulci bu lihtimam d ameqqran bac ad t-issen kulci. Deg-nni n yiwdan, ssenqasen-asen zi lihtimam bac wa ten-tessned cem d nnec. S uyenni i dar-i sid nhar-a, bac ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi. Ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi. Qa temmut, nettat temmut di sbiṭar n Casablanca, minzi tuɣa tegga liḍrab, nettat d timɣarin nneɣnit i tuɣa kis iḥebbsen, tuɣa nnan wa ttetten ar ad asen-yas lḥeqq-nsen, niɣ ad yas lḥeqq i yiwdan-nsen. Arami wa d-yusi, yenɣa-ten jjuɛ. Waxxa temmut ɛad tedder. Ɛad tedder jar-aneɣ, jar yiwdan i ticcen lihtimam i lḥuquq n linsan. Min tegga Saɛida Mennebhi, yeɛni ijj n ljihad i yemɣa, i timɣarin marra, i tmurt-nneɣ, d yiwdan-nnes. Rad mara temmut, zeɛma temmut s ijj n lqima d ssumɛa. Tessned cem, niɣ texsed cem a t-id-tɛad ca n temɣart nneɣnit? Dinni aṭas n temɣarin, walakin bilmunasaba, dinni Xerbuca. Xerbuca tuɣa ra nettat d tamɣart tmaziɣt di Laṭlas. Ra nettat tuɣa d lmunaḍila, d lmujahida, ḍidd, tbedd i ijj n lqayed, tuɣa d ṭṭaɣi di lmenṭaqa-nsen. Twajeh-it, tbedd-as deg uɣenbub, tdafeɛ x lḥuquq n ddcar-nnes, n jjihet-nnes, tegga aṭas n leḥwayej ra tamɣart-nni Xerbuca, aqa-t ad teqqim di ttarix. Tegga aṭas n leḥwayej. Tbarek Llah x timɣarin marra i ijtahaden, i ǧǧan d aktivistat, i ǧǧan d munaḍilat, i sqaɛaden ṣṣut-nsen x lḥuquq-nsen, d lḥuquq n yiwdan-nsen, niɣ iwdan i ǧǧan ḍɛifin, wa zemman ad ssiwren, niɣ mani ma yettaqaɛ ca n ḥayt wa teǧǧi ca deg umcan-nnes, tnekkarent, tbeddent, daysent jjehd, cnaw iɛyazen, niɣ ca n marrat rad ktar. Yemma, qbel ma nkemmel x podcast-a, axir kalima, a m-tt-jjeɣ i cem. Waxxa, tettaɣ ad am-teɛjeb, ad teɛjeb marra i wid as-ɣa yesren. Bismillah. Bismillah. Tamɣart, tuɣa zzman, wa teǧǧi bu marra tamɣart, rebɛaḍ n temɣarin, tuɣa tḥissent ak ixef-nsent, mayemmi nihenti d timɣarin. Teqqas mayemmi nec d tamɣart, iwa nec d tamɣart waha. Walakin la, d lɣalaṭ. Nec rebda qqaɣ-asent i temɣarin, tuɣa ɣari ijj n groupe, ijj n lfawj n temɣarin qqant, qqaɣ-as irint faxurat kis illa ixreq-ikent Ṛebbi d timɣarin. Qa ɣakent ijj n lqewwa, ɣakent ijj n jjehd, aqa-t da ɣakent ggedman, neccent ɣa dixer, wa yeǧǧi ca ɣa waryaz. Illa ɣa temɣart. Tamɣart tkessi, tkessi aṭas n lemḥayen, tṣebbar, daiman mubtasima. Mmi-s yudef reḥbes, yeǧǧi-s tudef sbiṭar, mmi-s yemmut. Nettat mubtasima, nettat ḥamida, cakira rebda. Walakin aryaz la. Ma tewqeɛ ca n lmuṣiba di taddart, ad yekkar ad yarẓ marra min days di taddart. Ad yewwet tamɣart, ad yewwet iḥenjan. Tamɣart la, teṣṣar. Mayemmi yukc-as Ṛebbi ijj n lqewwa di jjuf-nnes, tḥeyyiɣ-tt u faxura i ǧǧiɣ u ḥemdeɣ Ṛebbi, cekkaɣ-t illa ixreq-iyi Ṛebbi d tamɣart. Faxura u rebda qqaɣ-t i timɣarin i kent-merqiɣ, tectant aywa qa nec d tamɣart, wa qqaɣ-as ɛemmas ur tɛawad ad tinid amenni. Ini lḥemdulillah nec d tamɣart. Aryaz ra yejhed, menhu ḥeqqan. Walakin wa izemmer ɣas iri jjehd-nni yukca Sidi Ṛebbi lɛalamin i temɣart. Tamɣart tzemmar ad teṣbar, ad teksi lmaṣaib, ad teksi, iwa aryaz ma izemmar ca meskin. Netta yejhed di jjehd, di lɛamal, di barra, di leḥwayej nneɣni. Walakin tamɣart la, tḥeyyiɣ-tt. Rexxu, qbel ad nextem, ad nkemmel rhad x temɣart s lmunasaba-ya n lyawm lɛalami n temɣart, xseɣ ad iniɣ ijj n lkalima di ḥeqq umatneɣ rrajul. D aryaz. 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 Ra netta i yeǧǧan ɛawed ra netta d kulci. Xseɣ ra netta ad iniɣ ijj n lkalima di lḥeqq-nnes. Nessiwer x temɣart, lḥemdullah. Qqaɣ-asent i timɣarin, a tamɣart, egg rxir deg uryaz. Mayemmi? Maɛrik wa yeǧǧi aryaz, wa tekked tamɣart. Yalla. Nec, mamec twariɣ nec ixef-inu, ɛrik wa yexs baba-inu, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi, aḥ ad ay-isejjel di lmedrasa, ad ay-yeṭṭef zeg ufus, ad ay-yaweḍ ɣa ɣiri wa qqaɣ ca. Netta tarriɣ-as lfeḍl i netta umi d-takker. Tamɣart tiweḍ s waryaz. Ɛrik ixs aryaz wa tekked ri belleɛ xas, as-yini qqim diha. Wa ɣa mani ɣa taḥeḍ, wa teqqaḍ, wa txeddmeḍ, min ɣa tegg ad teɛṣa, mani ɣa taḥ. Qa d wetma-s n waryaz. Qa tɛic akides, Mebra aryaz wa tzemmar ad tɛic tamɣart, aryaz mebra tamɣart wa izemmar ad iɛic, labudda ad ṭṭaɛ. Walakin bifḍl rrajul, iddekkar-as lfeḍl ameqqran i rrajul, i waryaz. Netta i yessiwḍen tamɣart, netta i yucin lfurṣa i temɣart i zi tiweḍ, i zi teɣra, i zi tudef di lmajalat, itcejjeɛ-it. Nec twariɣ aryaz-inu, nec itcejjeɛ-ayi x leḥwayej. Iqqar-ayi gg tin, gg permis, ndeh basklit, matalan, ijj n lmatal d ameẓyan. Nican, teǧǧa. Teǧǧa niɣ wa teǧǧi? Teǧǧa, tuɣa iteṭṭef zay-m basklit, armi tuɣa tremmed. Basklit, iqqar-ayi zid, bessif xam rmed, mayemc mu tendhed basklit, waxa. Ha remdeɣ basklit, ggiɣ, ṣafi, nedheɣ basklit, ttazzreɣ. Yebda yeṭṭef, iqqar-ayi lla tegged permis, lla tendhed ṭumubil. Yeqqim itzawar-ayi armi ggiɣ permis. Maca maɛrik wa ǧǧi netta wa teggeɣ ca. Aryaz itcejjaɛen tamɣart, aryaz iteṭṭfen di temɣart. Ad iniɣ ijj n wawal i yiwdan i daneɣ itslan dani, ixeṣṣ-asen ad ssnen mennaw qa waǧib ur armi tuɣa ɣam 25 sna, niɣ 35 sna, mennaw zeg wami 50 sna ad ḍarra. Permis. Permis, basklit, mennaw marra ɣilli n 50 sna. Basklit ammu 50 sna. Niɣ amenni, wah, i zi ggiɣ, winat. I zi tremded ad tnedhed basklit. Permis 61 sna i zi t-ksiɣ. Tbarek Llah xam a yemma. Walakin, lḥemdulillah, walakin lfeḍl qa iddekkar i rrajel, i waryaz, a tamɣart, wi tettu ar aryaz, gg rxir g waryaz, thella g waryaz, ḥtarem aryaz, ad tirid muḥtarama. Bac ula cem a cem-yeḥtarem. Qa ǧǧan yaryazen d iḥninen, ǧǧan yaryazen ticcen liḥtiram i tamɣart, i zi das-sgaɛaden di ṣṣumɛa-nnes, di liḥtiram-nnes, di kulci-nnes. Ijj n lmatal qqaren-t iṛumiyen, qqaren-t imsermen, qqaren-as: وراء كل رجل امرأة, niɣ وراء كل عظيم امرأة. Sliman qqaren-as nach jedem Held eine Frau. Lḥemdulillah. U netta d sunnat lḥayat. Iwa sidi, netmenna in ca Llah ad tiri, waxxa kent nṭewwel ca di rhad, netmenna in ca Llah ad awem-yeɛjeb min nenna, netmenna in ca Llah akiwem nemmerqa di ca n ḥajet nniḍen in ca Llah taṣebḥant, ad tirim ɛla xir u bixir in ca Llah, كل عام، كل سنة، يعني كل عام. Kur aseggas d amimun. Kur aseggas d amimun in ca Llah. Kul aseggas amaynu. Amaynu in ca Llah. In ca Llah. Ula nec tcekkariɣ kenniw marra, yinni kineɣ yeqqimen, yinni daneɣ yettsran, yinni daneɣ yukcin rweqt, yinni daneɣ yukcin ameẓẓuɣ. Ssitimeɣ ad tiri iɛjeb-awem, ssitimeɣ ad tiri testafdem ca n ḥajet, mara tiri ca n ḥajet tameẓyant waha. Ssitimeɣ ad tiri yusa-awem-d wawal-nneɣ d miziḍ, qa yemma d nec neqqim danita jar-aneɣ, nessawar mamec nessawar rebda, mamec tessawalem kenniw ak yemma-twem. Ssitimeɣ ad teqqimem rebda tmunem, rebda tfarḥem, ad awem-ijj Ṛebbi yemma-twem iɛizzen in ca Llah. Amin, d yessma-twem, d zzewjat, d kulci in ca Llah. Tirelli i timɣarin, tirelli i timɣarin timaziɣin, timaziɣin tirifiyin-nneɣ, in ca Llah, ɣer zdat, rebda ɣer zdat. Amin. Muhim yemma, ruxu. Ad iniɣ tlata, ca qa tessnem min ɣa tegged, waxa? Ssneɣ. Waḥid, tnayen, tlata. Azul!